Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan iti tulong ni Mampay. Nagbaligi ti babuyan da Conrad. Katdakkel tinabingay da. Iti sabali a bangir, gapo taawan matangdanan da Diego nga agarado kan agmula. Agrigat dan, taawan matilako da a produkto da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat kan Anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ngay nga rod ti ited ko, kat saan tayo anakamula. Awan mailako. Anya? Nakabayadan ni Ami. Idinto sa anak ang makabayad. Anya? Nakabayadan kunam? Wenang. Pati dagiti projects mi. Nalpasnan. Idinto ta saan pa'y kanyak. Saan tayo pa'y ngamin na nakagatang. Sige, taibagak ka ni tatang mo. Tamapan mangiremedyo. Sa anak pa'y ama pa ni Jay pagadalan. Singirendak tumanan. Syaklaangan ti saan ang nakabayad. Ingka mangiremedyo iti pagbayad ni Winnie. Isulaang kano ti sana nakabayad. Kaya't mo asawan, nakabayad din siya anak ni Conrad. Wen kano nga rod. Mainsulto ak. Nakabayad jay awan apulos sa ni Kuana. Ay, sana mabalin na paatiwak iti dadya Conrad. Nangala na nga iti pinagbayad ti anak na. Day tangarot ti pagsiddaawak. Inunaan da tayo ang nagbayad. Inak umutang ka na iti gagayim ko. Sana mabalin na paabakak iti dadya Conrad. Ken, iti dayjay nga Eli. Ha, makilablabada laeng. Barok, mabit man laeng. Kaadalam ka di dawini kan Ami? Wala na. Apay ka di. Madamag ko man. Nakabayad ka din ni Ami iti babayadan nyo ijay pagadalan? Wen mat na. Ado ti kwarta na ita tanalako da nagiti tarakan da ababoy. Adamanan sa bali ababoy da. Kasta ka di, Barok. Kunak lang amin no agpaiso jay kunada. Asaan pa'y kano anakabayad? Nakabayad din na. Ni Winnie, ti saan pa yan nakabayad? Ako agbayad tumuten. Napanlaang nangirwar ni tatang na iti kwarta. Adda ka di taltalunan nila kay mo, kabsat. Awan, ma'am. Awan ngamin kabukbukodan mi adaga. Adda nga mintalon mi iti asidag. No kabailan na atalunan, ipatalon ko kenkwana. Ha? Sige, ma'am. Ibagak to kanila kay ko inton makasangpetak. Ay na, dakkel ti tulong yun kada kami, ma'am. Dakkel mo't nga minti maitultulong yu kanya, kabsat. Sa anak-anak aganan siya, no nagkadkad kayo ang nagtarakan iti baboy. Dakkel una iday ti apagyamanan mi kada kayo, ma'am. Agtitinulong tayo, tapno agpapada tayo ang makaganan siya. Katkatawaan tak ijay pagadalan. Tasyak kano akanayon ti maud-uding agbayad. Inaklaangan ni balay da lola ijay ili. Kayat mo ti umakar ijay. Sa bagay, asidagmat kit di ti pagadalan ijay. Imbag ijay, tada kwarta ni lola. Taipaw-paw itanda iti kwartana. Sige, igaed mo nga rod ti agadal, tapno makaturpos ka. Sa anak kalumangan ama pa ni Jay pagadalan. No adalakit di akanayon kwarta. Napatpatagtumat kan ka ti kwarta, ngam ti mapan agadal. Day takot mapan agadal ngawan kwartanan. Sige, palubusan ka amapan iti ayan ni Lolam. Basta ikarim nga agadal ka anaimbag. Dandani tayo nagturpos. Ngam, jak mo makita ni Winnie. Kaili mo ka di day Winnie? Si Kamat. Apay ko makakailiw ko. Maragsakan ka siguro, hindi saanan nga umay di pagadalan. Taawanan ti mang sutsutilkin ka. Napanan na nga tangag paiso. Nagsardang nga tan? Dahil tati saan tangam mo.
Saan nga nga imakar iti pagadalan? No makitam ni Nana Celia, padasam to adamagan. Sige, damagag to kenkwana no ayan ti anak na. Da kayo mo't masabat ko nana. Ayan ka din ni Winnie. Adda ijay ili, Barok. Napan ijay balay ni Lola na. Agtuloy ka din nga agadal iti ili, nana. Wen. Alangan mo't nga agsardeng iti panagadal na. Apay nga imakar ijay, nana. Iso ti kayat na, Barok. May mayat mo't lang ijay ili a pagadalan na. Ngam dito'y barangay tayo. Ha? Kasta ka din, nana. Sige nga, Rod. Adapay ngamin papana. Ay na, nagpipintas kan dadakkel manen dagiti baboy. Dandani manen malako dagitoy. Lakay, no agtultuloy amaya ti panagtarakan ta iti baboy. Mapagadal ta ni Ami. Wain, nasariri ti anak ta. Isu ang masapol a pagadalan ta. Ti adal, ti agpaay akalasag na asumarangat iti biyag. Pudno dahi talakay, ikagumaan ta pagadalan. Sana bale, tanalaing mat. Masigurado ka di nabaybay ti panagadal na. Sapay ko malakay. Ay, imbaglakit din taada ni Maestra Fe amang tultulong kada tayo. Ismasay-saya atan ta ti agtrabaho. Tapno masubadan ta ti utang ta na imbag anakam kan kuhana. Uwan lakay, dakkel ti na itulong na iti ilulong aw tayo. Kunak man no agad adal ka. Apay nga adda ka dito'y balay dananang nga agselselpon. Saan ko amaaw-awatan ti bagbaga ti maestra na? Bagsakak ka dagiti amin nga eksamin mi. Anya? Una yan. Agturpos to dagiti kaadalam ijay lugar tayo. Damdamagan na kapadya agnagan iti Roy. Damdamagan nak ni Roy kunayo nanang? Wen, dinamag na no agtultuloy ka iti panagadal mo. Katwen, kunak, angam saan mo't gayam. Ha, ano kastamot laeng? Agawid tan. Ha? Oo may nakihawid nanang? Kat, anya nga iti aramidem ditoy. Umay ka ijay tatumulong kalaangan iti talon no di ka matla agadal. Anya? Mapanak tumulong ijit talon? Ew! Anak, anya je kunada nga okasyon yu je pagadalan yo. Foundation day ti pagadalan, tatang. Maangay day jay, sakbay ti graduation mi. Deta ka di je agbado kayo iti nagpipintas, anak. Wan tatang, agbado akademot iti napintas? Ah, ay katun anak. Kakaiso na maminsan lang ang mapasamak. Ikarigatan mi kaninanang mo agatangan tinapintas abadom. Agyamanak, tatang. Kakaiso na malako man ang tibaboy at arakan tayo. Umay ka naman ang tibayar kuna ni Maestra Fe. Isumot lagayam anakarit kayo agumatang itinapintas abadok, tatang. Dandan iti pandakaangay ti Foundation Day di tapagadalan. Sayang, ta saan ka akaraman? No nakabayad kayo kumaidi, idi ada babayadan mi. Di sa anak ko mga imalis ijay ili. Idinapan ka kumaijay ili kat inggaed mo tinagadal. Saan mat? Tanagsardeng ka. Nagrigat mat ngamin. Saan ko akabalan? Saan ko mat amaw-awatan? Kasano nga rodan ti masakbayam? No saan mo mat akabailan ako nam? Adumat dita ti agbyag nga awanan adal. Jak nga rod kabalan. Sa anak mat analaing. Atiwen na kangarod ni Ami no kasta. Anak ko, saan ko mamat akasta? Si kanto ti partner ko inton Foundation Day tayo. Imbag man takayat naka-partner, Roy. Apay, di na ka di kayat a partner? Agyaman ka, takayat ka a partner. Naglastugan. Ado di tatimayat amang partner kanya-kanya. Ngam siyak ti kang runaan. Siyak pa ti muna anang ibaga as ka ti partner ko.
Wanan, Mr. Roy. Siyak ti partner mo. Kat siyak mo ti partner mo, Miss Ami. Inton rabi igaya man ti Foundation Day di tapagadalan. Mayad ti mapanagbuya. Inakmat agbuya. Ngam agabungatak. Sa anak ngagpadlaw. Winnie, apay adi kamutan matagtagari dita. Ay, sayang. May sa kakumakadagiti inakbuyaan. Nagsayang agpayson. Ish, sayang at talaga. Nagpartner day dyan nga ami ka ni Roy. Ay, tumangkanak sa iti imon. Nagmayat kit din ti isam da agsalsala. Nagbintas kit din jay gown ni Ami. Nakagatang da iti kas jay kapintas ag gown. Ay, mabaddekan ko man ni Roy ti gayadan na. Tauray mapatugaw, tagunggunana. Nagpintas ka ti anak ta, iti dahi abado na lakay. Talaga napintas ti anak ta, urayan niya ti ibahado na. Imalamutlakan ka. No napintas ti ina, kastamat ti anak. Dinak man patiray ukan. Apay kumapatiray ukan ka. Day tamat ti pudno. Makita mo ti langam iti sarmeng. Anya ka ti plano mga alaan inton makaturpos tayo. Nursing ti kayat ko. Inton adanton trabaho. Ikarigatak na ituloy iti medicine. Nagngaton, saan samot ka na magawat? Si Kamat, day tamanan mang rabak ti ammo. Talaga mo, amangan inton may saka na doktora kat binakton am-am mo. Si Kamat, apay, agbaliw ka ayata di kanto amam mo. Si Kapay laang ni Roy, agayem ko. Agbalinak tumat a soldado. Tano mapalto ka na, si kanto ti mangagas kanya. Dilisyam ti bala, apay ko mga agpapaltog ka ngay. Agawid ak manlangan, makapaapal daroy ken Ami. Nagragsak dakit din nga agsarsarita. Apay nga agawid ka. Apay, di ka pa'y agbuya. Anya kumangay ti buyaan dita, awan mat napintas amabuya. Ay, urayan na karod tagkuyog ta nga agawid. Nagbiit ka mo't ana umang agbuya. Awan mat nga rin tinapintas amabuya nanang. Inaklangan maturong, may mayat pay. Naragsak ka kumamat, no di ka nagpaliwawag. Adamat basol yun, no apayan nalidayak ita. Saan asyak amin ti ayan ti bidot? Saan yun adagdagan ti sakit tinakam ko? Naragsak ka di iti Foundation Day, anak. Wananang, nagragsakak iti celebration ti Foundation Day iti pagadalan mi. Makitak ti ragsak mo. Kat maragsakan tauray kaskasano, na ipaay mi dagiti kasapulam. Wananang, saan akas idi, nagrigat abayadan dagiti babayadak iti eskwelaan, kan dagiti daduma agamit ko. Ti panagraduar mo't isaganaan tayo, anak. Wanang, sapay masigurado nga addan to award ko. Iti da ito'y asakit tinakam ko. Masapol abalsak dayjay nga ami. Agpanunotak, no kasano mabalas ko tidang mapanak man ija asidad ti balayda. Mapanak ija balayda, tauburak ti sarming ti tawada. Makaammo ditan, no asino ti matamaan. Ne, apay nga agtataol di aso, lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan ay jay. Adda nagubor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo italawas ang napauluhan. Gagad kan anos. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.